Sahabat SH, dua burung yang kelelahan mencoba beristirahat di atas sebuah pesawat yang sedang beroperasi. Tidak tahu bahwa apa yang akan mereka hadapi akan lebih melelahkan. Mereka memilih untuk bertahan dan melawan gravitasi serta angin kencang. Mereka tetap mencoba menjaga keseimbangan dan posisi mereka, tidak peduli semelelahkan apa itu. Nah, ini definisi kalau ada yang susah ngapain yang gampang ya guys.